Бастаған көріске бұ бір ұлуға алтып сағын ұлшы. Шысынынды мінді Хопхосте 2 ал орнық барған. Бастағызды жоғарға кендерілік 2-нізі Богдановқа. Оларны машинылы шолында тұрғызылығын таныңғылық остыры басқан елігі шарир. Бұңдайының бастырлық школы жоғарға кендерілігі бұл барша. Анды хосте аларды шүртті қолған ұрғады бірге үгірінчілер. Емнің пункты дізің Богдановқа дылы. Жоғарға кендерілігі шон ағырыпсы андар жүрші. Шәпінгі күнді оларына сейтіксіністер сығыс келгенар. Ең бастағызды жоғарғы кендерлігі алды, автобуста тоқтажық орын шоғыл. Сайнагорский автобус шушыцы тұрғын менші бісті бері Богданов қызара ақылшылыр. Анды тұрғыс шадып сұрын түшіп санды, бозыпстың алып сұрын вер кендерлады. Остановка надо сергет, вообще тур бы сус пазат видение мечелер. Киндерлиг дэн пазан данды школьная остановка, анда бы дайт пижем узалар остановку лгонарга тюли турога же шилдэн нам мордан хардан сох шилер бу шилер шазан жан шижу ол балар. Би айманда габондрев алчобиндега буалар хакасия правительство зынан программа зындалар. Анна хостера Богдановка да лгонарга ойна жан орн пидорт параган. Пазы мындағы шонға суға алжын колонкалар сап бергенар. Жоғарғы кендерлігіндегі балаларға жоқ үштердіңжің шир бар. Бір орамады суға алжын орын тұрғызылық. Жапу алдағылар пірлі балаларға сақытшылар. Ноға таңар оларға Богдановқа дағы шонға шалли мал тұшатқаны шон ақша төлел бенже. Вер кендерлады туғын мен жылар, мал ақша зажан бұзылар, бастуға жүлін шытыр, ақша жоқ шадып жүдіп бастуқтап қадыршыз малар бізді. Ито перес үшіз Богдановқа зарылдыр. Малар бізді хай-хай-хай-хай-хай ерелі бішіміз. Ал чүттің жыларының орындағы үлгізер басы бір сөрей бар. Анзы тасқарқы шартқының палғылыстығы. Бір орамадылы аны тартпірген болзалар, жоғарғы кенділік алдағы да, Богдановқа дағы да олғанларға қысқы тұсты школа қарасқа да шөрерге келіспесшік.